Ochakiwo kwegena na korigerere nyore keke ewa kyao kewe obogima namanyire negenire Yesu tukwerete asomote amanyinga akanyitekera togontiga inchesire kwana eriomenye ntimo kentari korosa goiko namanyire negenire Yesu tukwerete asomote amanyinga akanyitekera omuya nando mochoni tata nyasaye obakwe oegwa bonene asing'inchu kwagweneire tata omuya nande kitwagura ase amagoro ao twakoborire onyakogotworokereri gwetera ase chiguru chia omoika omochenu nogosaba goito ase ritaya kisomo toria. Amen. Amen. Mbia mono abaminto naende nyasaye otwancheire tunyare tokorigereria ekerenga kia rero gose amorokereriwa arero buna amariko ya ebibilia akare gotwegeria rituko ria rero naende mono ereseni togenderete korigereria na ereseni ya rirube gochia ase abanto ba ebeso na rero tore ase amorokereriwa agatato naende ring'ana rinene rire igoro abo rigoteba ng'a okobua kwa Yesu oria oimokereretigwe igoro gochikorora tore naende mono gochiosegetu tore ng'a naki Yesu Kristo anyarete gakoimokereriwa igoro naende mono naki akorete akanyara gakogenda ase aria igoro naende mono chinguru echi chiamokonyete kogenda ase aria igoro mbwamate ki chibwate gocha ase tore as far as obokristo is concerned gose obwegeni obo buna tobobwate buna bo tokobochikoborigeria ase rituko ria rero gete ng'arigania abarimu bare baminto rinde tunyara togochaka ase obwamo mwalimu Rose toigeria ngo chinguru echi chianyarete chikoimokereria omwana Yesu Kristo igoro. Chinguru echi nachi tochikorigereria ase amafundisho aya rero amaigeria aya amorokereriwa aya ye rituko eri ria rero toise koirana ase kemwanyabanto torigereria mwanyabanto buna are maete mwanyabanto are aange egento akorigia ninki nokorigia chinchera arakore egere atware chinguru chinyinge okomenta chinguru ase chiria abwate onye omwanasiasa iga atagete abe ng'a nabwate chinguru chinyinge kobua oyonde onye omonto orenge obwate onye na ebiasara nabo atagete abe nonye na ebinto ebinge abitware naende arorekane buna omonto obwate chinguru kobua oyo omwabo ore ensemo ase are. Bono tokore gotebiwa bono ng'a Paulo ekero akorikera Abaefeso iga akare kobata ng'a nguru chinde tichiyo chibwete chinguru chia Yesu. Yesu gaimokereretiwe igoro na echinguru aye chibwete chinguru chionsi pi chire ense eye chinguru nonye na echipresident chibwate iga abwate chinguru chichibwete naende abanto gocha tore twararigie ng'a tiga ngondara ng'a omonto narochia ensemo omosabi ng'a nonye na chinguru echio mpaka abanyamisira chinguru chia Yesu echimobwete tokamanya gotebiwa bono ng'a nkorora tore chinguru echi Yesu aeire ng'ai chigotoka ng'aki bono chigokora egasi ng'a ekero Yesu akobokiwa iga abogetiwe agakumbora ntomanyete agakwa agatindekwa akabokiwa ekero abogetiwe ng'egento kiakoreretwe akaimokereriwa igoro akaenda mpaka ase ekerokeri kia obonene gia tata oye oywo ore Nyasaye naende ebinto bionsi bikamanya kobogoriwa bikabekwa nse ya amagoro aye bikaretwa ase aria bikabekwa nse ya amagoro aye egere Yesu abitenenere naende mbora ntomaete Yesu nere omotongi ekero twasoma Yohana eyemo ekebungo isato gento nkeiyo getongire atatongete lakini bono ase eng'encho aria Edeni biasaregete naende bionsi nkorigiwa bire biaretirwe nse ya amagoro aye twamanya gotebiwa bono ng'a naende Yesu oyo oimokereretiwe igoro ebinto bionsi biaretirwe ase are ng'a bono nere omotwe bwa ekanisa omotwe egasi yaye bono ninki dama
Omotwe omaete omotwe ne oborai omotwe kore kobwata ebirengereri kera egento chinguru bionsi nabo bikoru biarwa ororo biamana gokonya omobere gokora egasi. Ebirengererio chinguru chia ebirengereri chinguru chia okonyara gokora na konyara gotwara nonye na emeroberi ya obogima echikoru korwa ase omotwe. Bono omotwe na obobui na okobua na okobua na oborai obogambi bono bono omotwe norokire egento. Narokire egento. Mbuya mono ase eng'encho ya ogochaka okwo okuya ekero ereseni twaichagete abaminto ntaete mbairani maega ake ekero twaichagete nigo toroche chichapter gose chichapter na emerango ase kegusi emerango ya egetabu kia Abaefeso buna ebigose ebisieri egesieri egetang'ani kia Abaefeso orocherere rwaye orotang'ani orwa kabere nigo twarochi ng'a na amakwani gochia ase abanto barabi gochia ase abanto ba Abaefeso naende mono ekero egesieri eki egetang'ani orocherere rwaye rwa gatato mpaka 14 nigo toroche amasesenia ya ogochakera. Amasesenia aywo ntwakorete ki ntwayaroche maega iga buna twayasomete naende mono ntwaroche na amasesenia ya omoika omochie konyora omoika omochenu, amasesenia ya okwaberwa na koborigwa, amasesenia ya okoba na obomo, amasesenia ya okonyora omwando. Naende mono aywo naro toroche ase egetabu keria egesieri keria kia egetang'ani orochere rwaye rwa kabere mpaka 14. Naende mono rero bono tochi korigereria rero egesieri egetang'ani 15 mpaka 23 igo tochi korora ng'a gosabera abegeni erinde banyore obong'aini borengete Kristo. Igo rero ereseni ya rero egento tochi korigeria ande mono na amasabo a Paulo gochia ase abegeni aba. Sorry. Omanyire ng'a naki abanto aba banyare bakoegwa amasesenia na amasesenia twayarorire lakini gwetera ase enguru chia mwanyabanto monto takonyara gokora ki goikerania amasesenia aya omobweka na omuya barimo nabo goteba ng'a endagera nekorete ki kwarosereigwa babe endagera chikoni yakora ki chinsa chigoika nabo okora ki oende orusie orie lakini enyarekane omobere norosete gose narwarete actually nabo ntanyare gokora ki ntanyare kogenda gochikoyia endagera eri nkore ki nyerie buna ebwanete kogekogera nimbwate erang'o ya ogokora ki ya ogotaka koragera lakini omobere okorire ki orosire. Bono toteba bono gaki amasesenia twayairwe lakini rende ase eng'encho omobere otanyare goikerania eganga eria amachiko gose amasesenia aya aganetie gocha ase tore naki bono Paul achakire amasaba aya naende mono kwarigania abachenu aba Abaefeso ng'a amaene Nyasaye nabwate chinguru chiokogokonya erinde chinyare kogotaborora erinde onyare gokomanya ng'a amaene Nyasaye amasesenia aria anyabegete korwa oboroso bwa ense eye otarabekwa nabare valid gose nabare ayekene gocha ase amagima aito. Igo bono rero buna twarorire gento ekene nkeri ng'a naki Paulo gosabera are abanto ba Efeso naende mono ekebungo kiare gotora rituko ria rero tiga togesome eyarenge Abaefeso eyemo 19 mpaka 20 19 mpaka 20 egoteba ng'a nasabire ng'a momanye obonene bw'okobua kwaye botari na ekerengo obwo gwatwikeire intwe abatwegenire koreng'ana na ogokora gw'okobua kwaye okonene 20 yamara goteba ere nigo akorete emeremo eywo ase Kristo ekero amobogetie korwa ase abakure akamoikaransia ensemo ya okoboko kwaye gw'okorio aria igoro. Igo chinguru echi chiabogetie Yesu Kristo korwa ase abakure naende mono chikamoisaransia gose chikamoimokereria aria igoro ande mono aisaransete ase okoboko kwa tata oye gwokoria aria igoro nochio echi bono chianyare chigokora ki chigotwekera buna abaegeni. Igo ntotigirie egesunta ime maete nabo goteba buna endagera nere chikoni aria lakini omobere orosete bono Nyasaye mpaka otoire chinguru yaani chiokoenda koria endagera eywo. Amina. Igo bono ntete torore naende ase amasaba aya a Paulo ase amasaba aya Paulo ngento kieke agotang'ani motu ine nemechanda akoarari gose gento nkera agotang'ani motu ase eng'encho amanyete ng'a naki amaene amasesenia aya
nyasaye oyo otongete iguru nanse namanyete okogani kwane ine gento kigeichira ase amasabo a Paulo ekino kintu eteng'arigania abarimu erinde batotebie ngento kieke geichire ase ogosaba gwa Paulo ekogera oitiekire komanya ng'ana ki ng'amaene nyasaye oyo okorire ki otoire amaseseni aya na nyasaye oyo amaseseni aya niga ayabegete nyuma oboroso bwense eye botakora ki botarabekwa ine ngento kieke Paulo geichire ase amasabo a Paulo abarimu ngento kieke twaroche geichire ase amasabo a Paulo okoiranĩria mbuya mono koiranĩria mbuya mono ase amaseseni aya monene aikire kobabekera wasi gana keri bagani obuya bwa monene noko obayarorire obuya bwa monene babororire bono iranĩria akana koiranĩria monene mbuya mono nakona gosabera abana ba Efeso aba muna Yesu oyo baigoreire obuya obo bonene nakobaseseni no moiko omochenu bono bakuimukia magoko bakoiranĩria monene mbuya mono nakomo bonene bwaye ase okobaonchoreria obogima bwabo korwa egesunte keri bamenyete ogotamanya oko ogochandeka oko baikire ase babwate obuya barorire na igoro kikwachandegete rero koroche obuya bwa monene gose no koiranĩria mbuya mono bono nao babwate okomoimokereri igoro nakomobaka ya naende komoa obuya bwaye nakomoereria obonene bwaye bono naende koiranĩria gosaba omonene naendere kobasesenia bono igo bono egochaka na ogoiranĩria mbuya mono bono ing'a naende kero ogosaba gwaitu okoiranĩria mbuya mono iyere enaro yogosaba bono nakindoche Paulo akare gotenyori ng'aki ekero ogwakera nyasaye mbuya mono gose koiranĩria mbuya mono ase amasaba ari kwarure naende kwanyorire amachigo actually nonye toranyora koiranĩria mbuya mono igebwenete koba yani omoriki arenga gataba native language yani bona bono togokwana omonwa oyo iga okoiranĩria mbuya mono oino omonwa bwa igoro yani nabenga n'omonwa bwa igoro bono kenga kawaida y'omokristo gose omwegeni omogusi arenga gataba ng'a nenaro aigo enaro yigo naboigo yo ogosaba ng'a naende bono ekero ogosaba naende koiranĩria ng'a mbuya mono ng'a bono ogosaba okoba nakwo ekebungo giaki giokoiranĩria mbuya mono nakomotogia nyasaye ng'a ase amasaba tabweneti koba atabwati koiranĩria mbuya mono actually otobwenete gotanga gwaka mbuya mono na ekero togochigosaba nayu twasabire kiagera previously mbora twasabire naende togendete gosaba naende togenderere gosaba lakini mara ange ntiomanyeti buna abakristo monto oni bwensi ekero agosaba iga akorachaka na amakong'u emechando yaye nera akora arugochio naende mara ahange omanyete twari emechando mpaka twakamena totarairaniria mbuya mono ng'a iga bono tiga ebe enaro yaitu ase amasaba itu goika toiraniria mbuya mono tiga ebe enaro ebe kawaida ase omosabi naboriga mwarimu egetabu gia Abatesalonike ekemo 5:12 gatha na tosabe kere engaki tutarigotiga iga eminete no gosaba rioka kitoikaransete igo gosaba goikaransa nkoyo ogotuga marioka aye bakogokwa nabo igo bono amariko ngotwenekeria are naende mono no mbuya mono mwarimu ase eng'encho riswali eriria Abatesalonike yeritang'ani 5:17 iga akare batotebe ng'a tosabe tutari gotiga naende mono nchi riswali rigocha ase ebirengereri biane ine ogosaba ninki nogokwana amo na nyasaye naende mono enchera engiya yatoire ase amariko obwanete gokwana nyasaye na enchera yokora ki yokoba humble obwekeye nogwekeye enchera yo ekoroka no ekero okobeka amarunse lakini rende ekotogoteba ng'ana ki amaene temineti ekero ogosaba na nogosaba obeka amarunse ekero ase ogosaba ore echiro ngosaba yani otete kobeka amarunse muna nesukuru ore mara wachakire kobeka amarunse mara ngotara kwarenge para kwabekire amarunse ngosaba ore ekiemineti ng'ana ki nyasaye niga atagete ogoekeya gwenkoro naende mono ekero gwekeire ase enkoro bono tara ase obosio bwa nyasaye ande onsi ase okogenda kore echiro kore ande onsi omanyete ng'ana ki nyasaye oyo nyasaye oria okorora mwanya bantu kerase ase tayonde ebise ntari okora ki ntari kororekana in other words igo nabenga ng'a nyasaye oyo naborire amo nere kwara okwana muna kiare koba kero kende musani nanyorire gaiga ochaka okwana nere igo nabo tomaete ng'a nyasaye oyo nware amo naintwe ande onsi ase enkoba nabebwenerete yani
tebweneti ng'a na usasi nare ndebise gose Nyasaye tando, lakini ki Paulo atete gotworokia ng'ana ki nigo turi ase obosio bwa Nyasaye kerekero. Amina. Nekero ngokora emirimo yane ya kera rituko naende onsi ase ndagende na amaene tiganyemanyia ng'ana ki ng'a amaene Nyasaye oyo noandoche naende mono natagete tunyare ginkomoboria mate etomete ase ensi ya emechando. Bono. Na tata naintwe twatebiwa obiare boito ngai bore nigoro bore igo bono chingaki echi ekero togoteba buna tosabe totari gotiga emineti ng'ana ki bori Nyasaye ekero goikera ase omochando gete. Okay, mubori tata ase ebirengererio mubori tata gete kena kiabwanete gokora ki na kiabwanete gokorwa. Igo bono eki nakio kiotosegeta ng'a bono ase eng'encho obiare boito bore igoro ase eng'encho tata abwate obwamate obuyamo naintwe gocha ase obogima boito nabo torigetie tonyare tokomoarigania ase kere emeremo ase tokoba temineti ekero gokwana Nyasaye one muna nokobeka amarunse, lakini ekero obwate ribaga buna otagete gokwana Nyasaye oo nabo bono twende ase amarunse naende mono bwekeyia kerekemo naende mono onyare gokwanera, lakini ase eng'encho ekero ore ase emeremo yago ya kera rituko nao bwene tumanye ng'a nigora ase obosio bwa Nyasaye na Nyasaye oyo nare ready onyare gokomoboria mochando onde bwensi kwanyorire ase rituko eri ase emeremo yago. Totarachi gokora bumbia mono mwarimu. Nsabe ribaga ng'eresa aganto nkaro karikire totaeti ntoeta ntocharuka igoro ya amasaba ya buna ng'aki nogoetera obogima koigorete enkoro yao gochia ase chinguru chia Nyasaye ogoetigana ogotera korina aisare bionsi namoire Yesu, yani aye bionsi pi ogoetigera Yesu igo bono ase obogima obo nokonoko boeta etigera omonene igore enkoro kuna kogosaba yoka. Amina. Rioka. Amina. Igo twarorire gabu ng'ana ki ekero Paulo agosaba egento abuchetie ororo nokwiraniria ng'ambu ya mono naende mono amasaba twasegetirwe ng'a nigo tobwanete koyosaba totari gokora ki totari gotiga nomwarimu otomenteire ototebiri ng'a amaene nigo ogosaba okwo igo community nokwa sioka bwa enkoro okoigora enkoro bori Nyasaye ng'a amaene gaki iga ase gwantomire kegera bono gatari seito gaki na omeire omochando gete omochando ona kingo nyotatua naende mono nokochika kwago egero gochika kwago nigo gonte ng'a timbwaneti kogosera oyo minto korende oyo minto igo ong'icheire rafu ong'icheire na echinguru gaki omobere oyo noro tintageti ombue ase eng'encho twamanyire ng'a omobere oyo noro ginkokombua nkogera ore nkore ekebe igo bono Nyasaye nkonye igo bono egi nere riganga yogosaba totari gokora ki totari gotiga erinde tunyara tokobua amatemu akera rituko. Tokogenda egento kende ng'a kwemanya ogosaba konde gwa Paulo nkori ng'ana ki kwemanyera gochia ime amang'ana y'omoika omochenu naende mono ntwarochi kewa kenene Nyasaye anyare kagotwankeria ki'omoika omochenu gose amaseseni amanene naende mono bono omoika oyo iga akare kobasabera erinde banyare bakomanya inki omoika oyo eganga yaye ase obogima bwa omokristo. Ntete nsome amang'ana are abwo make iga are goteba ng'a omoika omochenu nigo ogotumanya ebinto bitato ebinto ebi bitato ekemo kiabo nkerekie ko omwarimu kwarocha abo ebinto bitato ekemo kiabo omwarimu kibanya korera ekende nkeri ng'a okomanya obonda bwa obonene bwa omwando oye buna bore ase abachenu bairwe okomanya obonda bwa obonene bwa omwando oye buna bore ase abachenu bairwe iga abo inki emineti nigo akoinyora ekerengererio kiababwatania gukubwatana ogokoro abo barenge omwando o Nyasaye naki bono okoba omwando o Nyasaye inyora riria Abaisraeli niga igo totebu ng'a Yesu Kristo gose Nyasaye niga achorete abana ba Abaisraeli erinde banyare bakoba ki banyare bakoba abanyamwando baye naende gwetera ase abana ba Abaisraeli aba anyare kagoikera abantu baki abantu bebisaku igo bono naintwe bono twatebiwa ng'ana ki ekero rende omoroberi orio toroche muna base baigeretie abana ba Israeli ase baigeretie nabaro korandi amang'ana ayo y'obonda bwa igoro naende mono tokarora Paulo nere obwatire enchiri nere otoreteire naende mono bono naintwe togakara oteba ng'ana ki eganga eria Nyasaye abwate gochia ase enyomba ya abana ba Israeli naintwe yatocheria yatwikeire naintwe bono ng'a amaene omwando gose twanyorire obobiare bwaitu obubiare bwaitu ng'a ibore ni igoro igo bono naki ege tunyara tokomanya ng'a
omoika omochenu nigo oranyare gogotumanurera na gotumanyia ng'a bono seito niga yere igoro. nigoro na intwe n'abanyamwando ba Nyasaye. Amen. Maete etabauti nero orokati yokoba omwando bwa obogima bwa konyora omwando bwa obogima bwa kana kare na koba omwando o Nyasaye. Yani omwando Nyasaye ne yani naye tegemeo naye oyoye Igo. no yoye natogwatiga kia baminto amaene muna togenda kwegera amasabaya a Paulo gocha ase tore kina abo tobwana tinya tokumanya ng'ana ki Nyasaye orure byonse eganga nereri eye gotokora koba abaye inkina keba kintu ogochora gwaito titonyara komo disappoint gose komoiyeria ase eng'encho yokwanga koigwera gatwigwere na tokore ari Nyasaye tokoreire ase eng'encho ainaro eganga y'omoika omochenu gotwegeria gocha ase tore naende gento eki gia kabere omwarimu tware ochabu omoika omochenu ogotwegeria egento kende toroche Paulo akare kobasebera mbora omaete kare kwabeire omokristo gwaitabiranire ogoku kwa Yesu ase omosaraba kwaboriwu kiagera igo ogoitabera nanye toraitaberana gotoreka nkoiyo gabo toratorigwa ng'a bono ogosemeri bono nkoro bono Paulo kare kobasabera ng'a Abaefeso aba mbora bamanyire ng'a Yesu nabakwerete ne ebabwenete batware oborori obwaime igoro yogosemeri kori barangereti banyore ogosemeri oko twarangereti tonyore bono ngoroki oko ing'antu aboreti gutokarusi waria ase ebibe biare tokatiga ebibe naende ng'a bono tomanye ng'a twaruro buna oyo minta atotebiri ntobase koirana ase ebikoro biri biaite ebikoro onye twarenga abanywa tomanye ng'a bono okonywa oku nkori gwaito onye twarenga abarogi tomanye ng'a okoroga koria twatigeire saitani intu bono ogosemeri gwaito oboruti bori bwa kare na kare obogima bori Nyasaye atorangeiri ng'a ogosemeri gwaito nkori ng'a inche bono buna naboriwu ninyora obogima bwa kare na kare naende tari ogosira gwa kare na kare obogima bwa kare na kare oku nakwo ogosemeri konde toroche Paulo akare gosebera Abaefeso aba ng'aki batare gotwara oborori bwaime bono bamanya ng'a amakoro aria amakoro iga bayatige bachake obogima bwabo oboyie egere batwara ogosemeri koko obogima bwa kare na kare. Amina. Igo mbuya mono mwarimu naende mono naende gento kende kia gatato twarocha abu nkeri ng'ana ki ekero Paulo agosaba ng'a banyore obomanyi bwaime igoro y'obonene bw'okobua kwaye botari na ekerengo obwo bwatwikeire intwe abatwegenire nigo aroche buna omoika omochenu akorenta okomanya okoyia kw'obonene bwa Nyasaye na koborokia ase amagima abo igo twatebi ng'ana ki ririkare buna omwarimu twategire korora korwa maega nkiri ng'ana ki ririkare nigo tware kogenda ching'encho chiaki ching'encho chiense eye iga korende Paulo niga akare kobasabera erinde banyare bakomanya ng'a moika oyo nigo konyara kogotokonya erinde tonyare tokomanya chinguru obwate na echinguru echi nogotokonya tonyare tokomenya ime yang'o ime y'obogima oboyia ime ya Kristo naende mono chinguru echi inyora riri buna twachaka ogochakera nkori ng'ana ki chinguru echi chi'omoika omochenu nochi chiakonyete omwana Yesu Kristo akanyara gakobokiwa korwa ase abakure naende mono akanyara gagoikaransigwa aria arai okoboko gwokorio gwa tata oye igoro inyora na intwe nabo tobwanete koba actually Paulo nabagoteba ng'a riria abogete nigo anyarete gakogenda amo na intwe tugaisaransa amo nere aria ase okoboko gwokorio gwa tata oye actually iyo egotworoki ng'a abwo no togocha gokorera bono iga nigo torororo ase enchera yaki yokwegena lakini ekero Yesu Kristo agocha gocha kiagera ngocha are nere ira tobwate ng'a ekero agocha gocha ntogende igoro naende mono toisaranse ense eme eyemo na amo na Yesu omotongi oito oyore omotori oito mbuya mono naende mono eye nere eganga ya Paulo ekero are kobasabera naende mono kobamanyia obomanyi bwaime mono bw'omoika omochenu oyo ogotokonya buna abegeni egento ekemo twainyorigwa abo buna gwatotebire ng'o twatagete Paulo gatagete Abaefeso bamanye obonene obo na echinguru chi'obobui ine intwe bono obobui obo na obwaito ng'a nkonyareka nere ng'a nabo ebibe tokonyora ebibe ase amagima aito ntobwate obobui obo ase ebibe ebi gose nabo ebibe bigotobwata bitwakenyameni bitorutense obobui obo ntobobwate obobui obo mbuya mono mwarimu maybe karamentera obobui ntobobwate kiagera obogima obo
ama gotemwa na gotema na gotemwa nkero amatemu natochere naende ntoenyore tokogwa gose togosoasa amatemu gotemeka namineti gotemu na gotemeka nabo okonyora ogotemu naende otemeke lakini egento kiene ekange enene tobwenerete komanyana ng'aki obogima obo korwa tonyora ogonchororia korwa buna twabogete na Yesu ogonchoreria ntomanya ogonchororia ntobwate etofauti ya obogima obo na boria obokoro eki tobwate bono iga ekenene ng'aki ntomanyete oyo ototoretie ntomanyete oyo ototarerete obogima obo egesongo torarena we know who pilots us ogotora obogima obo tomenyete eneke twamanya oyo ndaire kero kwamomanyire egobwate chinguru amina buya mono abaminto amaene chinguru echi no chiramo na intwe gaki Nyasaye tokonye itogenderete kwegerigwana gwetera naende ase chinguru echi omoikomo chenu ende tunya tokomanya eganga ya Nyasaye naende mono ogosaba konde gose ensemo yende yogosaba okogwa Paulo niga egoteba ng'a gosanga ase okobua gwokobokigwa ekebungo ntete tosoma abwo nkeri kia Abaefeso eyemo 20 Abaefeso eyemo 20 erinde tunya tokora naki togosanga ase okobokigwa oko kwa Yesu Kristo. Goteba Abaefeso eyemo 20 ere nigo akorete emeremo eywo ase Kristo ekero amobogetie korwa ase abakure akamoisaransia ensemo ya okoboko kwaye gwokorio aria igoro inki togosegetu iga naende mono nigo togotebwa ng'a naki amaene Yesu Kristo ekero akwete akanyara gakobokigwa kiagera nere ira tobwate naende mono ntomaete ng'a naki Yesu Kristo nanyarete gakobokigwa naki eke tobwate ekanisa ekanisa maete enchera engiya tobwanete komanya neri ng'a naki amaene onye Yesu Kristo tabogete nango baumini mbayo egento ekene kegokworokia ng'a amaene Yesu Kristo nabogete ekero okorora chikanisa iga abanto ntwegenete ng'a naki Yesu Kristo nakorete ki nabogete bono ekero abokire bono nigo twakare gosegetwa ng'a naki amaene noare amo naintwe gose no twisaransete amo nere aria igoro tiga ng'endera gosoma ake gochise Abaefeso eywo eyemo 20 nsome goika 23 21 egoteba ng'a igoro mono gwokorio aria igoro mono kobua okogamba gwonsi na okobua na echinguru na oboruoti na igoro ya kera erieta rigwatorwa tari ase ense eyoka korende neria egochigocha boigo 22 naende akabeka ebinto bionsi inse y'amagoro aye akabeka ebinto bionsi inse y'amagoro aye akamobeka abe omotwe igoro y'ebinto bionsi ase ekanisa igo egento kera abwo tware kwegera nkeri ng'a naki amaene Yesu Kristo onyarire gakoimokererigwa igoro nekerenga gotaka komanya ng'a naki Yesu Kristo nabogete naende mono naende oeirwe okobua oko nkoria ekero okorora abanto baigenete naende tobwate edini yogokora ki yogosasima gose tobwate chikanisa okay gose tobwate chikanisa ekero okorochi chikanisa iga abanto bakogenda bachi gosasima ase ekanisa bakomera namo oku nokworokia ng'a naki ng'a amaene Nyasaye nakorete ki natokwerete naende mono nabogete naende mono akagenda aria igoro agaisaransa amo naintwe actually Abaefeso egoteba naki Abaefeso eywo 8 mpaka 11 Abaefeso 8 mpaka 11 egoteba ng'a ase aywo nigo agoteba ekero agendete igoro akaira abasakore akaa mwanyabanto ebiegwa gaki ring'ani eri agendete igoro eng'encho yaye ninki otatiga nabo igo aigete nonya goika ensemo yense inse oyo oigete nere oywo ogendete boigo igoro ya igoro erinde ebinto bionsi bichorwe nere ere akarwa abande babe abatomwa na abande ababani na abande abarandia na abande abalisia na abande aborokia
agakora bo ase goikirania abachenu ase emeremo y'obosomba goika omobere o Kristo wagachwe. Igo nkinte torusia abo nkering'ana ki gosanga ase okobua gokobokigwa. Nyasaye otoire ekanisa. Negangene ye kanisa eye obekire abatumwa ororo. Negangene obekire obobani ororo. Egangene obekire aboroki ororo. Egangene obekire abantu banyare bakworokereria. Na namonekera bakworokererigwa twatebwa 13 ekikia egesiri eke kia bine yatenga abantu banyare bagoichorigwa no goichira okwangu kwa Yesu Kristo. Yani tinya to kwegerigwa na kumanya obuya gose obonene gose obugare bubuya bwangu bwa Yesu Kristo kitura asense iga elinde gwetera ase chinguru echo tinya to goichorigwa gwetera ase obuya bwaye. Amina. Igo mbuya mono abalimu nkitokomentera bwase gosanga ase okobua gokobokigwa. Nonye Kristo taimogete tabogete bono okorandi gwaito no kwabusa okwegena gwaito mbosa. Igo Kristo nakwete nabogete naende gakara soka boko kori gwa tata nakitobwate sababu tokorandi nakitobwate sababu twegenete akokwegena gwaito ese obwenyi. Amina. Amina. Ng'ana ende okobokiwa oko kwa Yesu na kogenda igoro na kukora ogochakera wa Kristo goikerania ebinto bionsi na kuru ebiego gocha ase ekanisa yaye ng'ebiego tokonyora nese ng'encho Kristo abogete naende akagenda tari okoboka gwoka igo koboka gwoko okungoisaneti tari koboka naende akaransa ense eye lakini akaboka naende akaenda igoro akaegu chinguru chionsi ing'a bono ase ng'encho okobokiwa oko na kogenda igoro na kukora ogochakera gwokoegwa ebiegwa biaye gochia ase ekanisa yaye ne chinguru echio chiamenta ogosegeta ase okwegena gwaito nabo igo. Aya mbuya mono naende tochikorigeria ensemo yende yamasaba inyora ritukeri gose echume engima nigo tware korigereria ogosaba kwangu gwa Paulo gochia ase abachore baye gose abachore ba Yesu Kristo anyare gakoranderia ase ense eria abaebeso gose ensemo eria abaebeso nigo tochikorigereria ng'a Kristo igoro yokobua gwonsi inyora ntete togenda ase gokora kwa abatumwa ekiagera abo nabo tochikorora okwegekerwa kanisa eye y'abachore babebeso muna toro 19 11 mpaka 20 okora kwa abatumwa torore ng'ana ki ine Kristo igoro yokobua gwonsi inki Paulo atagete kobaorokia gochia ase abanto ababebeso gekogera agakare kobatebi ng'ana ki Kristo obuire chinguru nchiroro chiarenga oromete riri toinyorete biyang'a abebesa aba nigo barenge abanto bebisaku na mono enchira yabo yogosasima nigo yarenge no bwotoranu obonge na babwata obonyasaye obonge igo bono kika akare kobatebi ng'a Kristo otorangeirie na abwate okobua kubwete chinguru echo tochikorigeria ase gokora kwa abatumwa tochirore ng'a yani mbaba ase kobeka ogosemeria ase chinguru echo chikobaotorana rituko ase rituko okora kwa abatumwa 19 eyemo 11 mpaka 20 Nyasaye agakora ebikone ebinene mono ase amaboko a Paulo inyoro oyo Paulo otomirwe ase kanisa y'abaebeso goika chianga na ebitambaa ebiakunete omobere oye bikarwa ase bikairwa ase abarwaire na igo bakagwenigwa amaroire abo na ebireche bibe bikarwa ase bare abandi b'abayahudi abaseria b'ebirecha abarenge abaetanani bagatema gwatura erieta ry'omonene Yesu igoro yababwatire n'ebirecha ebibe bagoteba twabatianirie ase Yesu oria okorandigwa na Paulo abakorete aywo n'abamura 5 na 2 basikewa omuyahudi oyo orenge omokwani omonene ekerecha kiria ekebe gikabairanirie Yesu nimumanyete na Paulo namumanyire kurende inwe mbarabi na omonto oria obwatire n'ekerecha ekebe akabarindukira akabanyara akababua goika bagatama kurwa ase nyomba eria getirianda bari n'echingoma baakirwe amang'ana aya akamanyekana ase abayahudi na abagiriki bonsi abamenyete Efeso obwobo bukabaswa bonsi na erieta ry'omonene Yesu likabakwa abange babo abachagete kwegena bagacha bakaorokia ching'encho
chiabo chimbe bare gokora abange ase baria abare gokora ching'encho chioboragoria bagasangereria ebitabu byabo bakabisamba ase amasio abantu bonse kobakorire omobaro bw'erigori y'ebitabu ebio bakanyora ng'a mbisanete chiropia chifeta chirifu 50 verse 20 nabo ring'ana riomonene rikaranda rikabua. Amen. Rikaranda rikabua. Igo ingitogotebuga iga twarorire ng'a maene ase ekanisa y'abaebesa ase yarenge ntorocha abamura basikewa abatano na babere mbanjete koseria ebirecha lakini ase rituko eriga nigo toroche egangene bagotigosereria ekerecha eke igo bono naende eyogotorokia kuruma ng'ana ki ebirecha ebi nigo bare goseria goetera ase chinguru chiang'o chiabirecha ekino kintete morore lakini bono gaiga ase eng'encho barorire ng'a Paulo Nyasaye okorire okobua okonene obekire chinguru chinene ase amaboko a Paulo omotomwa oye nyone chianga chiaye nyone keranga chibu kiaye gose yanga yaye nigo chiare koirwa ase abarwaire babweniwa nyone ebirecha biabatama biabarwa bari barwarete babwatire nebirecha bono abamura aba nabo bekonire bachire batete korusia oyo omobwatire nekerecha ekebe mono nigo bagocha nerieta riang'o ria Yesu orio korandigwa nang'o na Paulo gaki abaminto ntete momanye iga Yesu Kristo niga ategete munyare mokoba nobwamate obo one on one ayamonere gakitagwancha kunya gusabirwa gose na kunya gotebuna bono twagusabira asirite utagwanchu isabira ibiekana gwetera asirieteri yaga Yesu Kristo gakateba kana ki bone kera akweta ria somo saraba egetambangi akorete ki gigatanduka igana tegwatsa gatwari bagaria okoraki yoko direct tukumusaba intutweka inchibieka bene nabo nkoikera Nyasaye gwetera asama sabo igotagwancha kunya gusabirwa ngero gitoroche gaiga igotoroche abamura bekero bagenda bagosaba gwetera asirieta ya Yesu Kristo rio korandigwa na Paulo okay kireche kikamburia bono Yesu Kristo ntomumanyete na Paulo oyo twamumanyire bono inumbarabi okay nabo toroche nga kireche nabo kebabwete gikababua gikabaka gikabatigira chingoma bagatama bari getirianda obosoku obonene igo nabo toroche ng'ana ki na namono neganga ya Nyasaye kobaro king'ana ki akinyasaye nababwata okobua okonene na Nyasaye oyo nabategete gototoria gaki eshetani nabagoikana eronya goisibirania ase emeremo emechenu ya Nyasaye lakini eganga ya Nyasaye nering'ana ki tetunyate okwerwa gochia asare erinde okobwoko kwanyarete gokomobokia onyare okobeka ase tore erinde gaki tunyate okomokorera emeremo gwetera ase chinguru chia gose anyare ka gokora emeremo yaye gwetera ase tore ekogera gotwara abo ase getabu kia gokora kwa batumwa 19 11 goika ya twarenga Nyasaye niga akorete amang'ana gose amang'ana amanene gwetera ase amaboko ang'o a Paulo gaki Nyasaye kino kiarigetie buna abachore baye anyare ka gokora eganga yaye yogotoria abaminto gwetera ase amagi maito gotinyate okwerwa gaki titonyara guchandika ase amang'ana amange ayo atabwatie enchira korende tunyate okwerwa ase enchira ya bene na kwerwa ase amagoro aye erinde Nyasaye anyare ka gokora oganga yaye ase obogima bwaito airinde ikere tuikere ogotoleka ase obwamo nanchire egento ekemago twatebiwa ng'a chinguru chia Kristo igo chibwete chinguru chionsi omoriki oyomo nara obona ore gotweresa buna enchera abaragori bagokora egasi mwete nanchire egento eki obong'ainereria obonene kiagera iga akare goteba ng'a omoragori oyo iga agamberete emeika eye emeika eyabirecha iga igamberete iga abwate control igoro ya chinguru echi chiabirecha ng'a bono ekero omonto achire oro okogenda ng'a ngosabirwa ogochia mara aange bagoteba ng'a Nyasaye bagosaba kiagera nonya na abamura aba basikeva mbamanyete Yesu bori bora bakarata ng'a Yesu ori Paulo akorandia ng'a igo mbamomanyeti personally nabe konyarekana ng'a nonye nintu nabo togotoka tore ekanisa lakini totamanyeti Kristo personally totamomanyeti buna oyo minto atebire one on one ng'a bono ebirecha ebi ng'a ekero gwachire ng'a kibona narwarire boire igo mate narwarire boire ng'a kibono ng'a kinkobaika ng'a kindakore nkonywa kwamanya kogenda gwachi korigia omonto ogokora ki
okogosabera ng'aki omanyete akogosabera ng'ese eng'enche abwate obogambi ase eng'enche agambirete chinguru echi chiabire echa ng'aga agochimanipulate agochiotorana egere onyore richibu riria otagete omanyete naye okogenda ona ndobwate richibu otagete moragori oria tabwati ichibu naye okogenda ona ndobwate richibu rire specific otagete naende kero okogenda naende akorakobori nobwate chirani ende ere iga nabo omorikio yare goteba ng'a abanto abakorokwa abaragori igo bakomanipulate chispirit echi egere chikore koreng'ana buna aye omonyene oganeti mbong'ainereri ki obo oroche tobwate tiga twegene nyasaye kiagera Yesu Kristo oimokereti gugoro chinguru chiaye echibwete ebire bionsi. Amina. Amina. Segi etobwatari segi ya mobere na manyinga. Bono. Ne segi chinguru principalities chinguru chomosunte. Chinguru chomosunte chionsi chire anda submission. Tuata buna kiregento Yesu Kristo bialinga asamagoraya. Biabo bikira samagoraya. Gobone kero bire se yamagoraya obobwina robwata. Amina. Chinguru ne robwata. Tiga totegemea chinguru cia Yesu ito chirato bweronsi ande ketore ime yaye tobwata omorembe. Kera agotokorera kikwamutigera. Lakini kikwabugana nonyare gotema okoratema. Bono. Lakini rende korategemea omonene nobwerwe. Amina. Bono. Amina. Ekebungo kiomwari tochikorigereria gose ensemo yendeye Paulo akare gotosegeta gwetera ase ogosaba kwaye nkoring'ana ki Yesu na ebinto bionsi amo na ekanisa yaye naende mono ekebungo ntete torora abu nkeri abebese eyemo 22 mpaka 23 abebese eyemo 22 mpaka 23 egoteba ng'a naende akabeka ebinto bionsi inse y'amagoro aye akamobeka abe omotwe igoro y'ebinto bionsi ase ekanisa eyere omobere oye ogoikerania kwaye ere oyo goikerania ebinto bionsi ase bonsi igo torochika nkiring'ana ki Yesu Kristo bono obeire omotwe bw'ekanisa ekero kinaende Paulo akare gosegeta abachora aba babebeso akare kobatebi ng'ana ki Yesu Kristo oyo onyarire kagora ki gakobekwa koba omotwe bw'ekanisa omwarimu nateba iga ng'ana ki omotwe bono ntomaete buya omotwe mwanya bantu buna tumaete emetwe yaite emetwe nokera kemo gekorwa ebirengera no bigokora ki no bikorwa omobere oyo ikendi gionsi okorengereria no bikorwa rai bikorwa ase omotwe ase ebirengererio natagwati ekanisa ya Kristo niga ekoragwa nang'o na Kristo na ekanisa ya Kristo niga ekoragwa nogochika kwang'o kwa Kristo gose kwa Nyasaye gose gwa Tata oye iga baminte kino kitete morore amaene ekanisa ende yonse ekogera twara kurumega iga nkiring'ana ki ng'a gosanga ase okobua gokobokigwa naende mono enchera enene ogosanga oko gose twanyarete okomanya ng'a Yesu Kristo obokiwe naende oerwa okobua nekero tokorora chikanisa gati yaito right naende mono twatebi ng'ana ki Paulo ngotosegeta akare tunyata okora ng'ana ki ekanisa eye oyo obekirwe koba omotwe Kristo naende mono onye gotegete bano omanye ekanisa ya Kristo neria ekoigwera ogochika kwang'o kwa Nyasaye egara Kristo niga are koigwera ogochika kwang'o gwa Tata oye igo bona abaminto ga chikanisa nikinge tobwate ense yega isana sanserigereria ng'ana ki ekanisa bono yairwe naende mono yabekirwe gose ya omotwe bw'ekanisa Kristo na Kristo gento nkeyo arakore kere mamincha nang'o nokugani kwang'o gwa Tata oye ekogera kerarenga ase ense yega ntorochika koigwera ogochika kwang'o gwa Tata oye mpaka akagenda ari ase omosalaba akanyara kagoitwa ase eng'encho yaki ase eng'encho atebetiwe ng'ana ki genda boria abana baminto okay akaetera emechando emenge agaetera emechando emenene ase eng'encho yaki aigwerete ogochika kwang'o gwa Tata oye akagenda mpaka ase omosalaba igo abaminto gaki ekero kintete torore iga ase obwamo ng'ana ki Yesu Kristo obekirwe omotwe bw'ekanisa koba omotwe bw'ekanisa n'ekanisa gotaka komanya ng'a ekanisa ene ya Kristo rora enchera ekobwatia amachiko aye amachiko kiebwate amachiko kikoigwera ine n'amachiko aria gotuka ase Biblia enchenu gose n'amachiko akimwanya bantu akagera ntwaro chichinchira nibere chire ekero Adam na Hawa agweta ase ense yega tabwati gochika onye tali gochika kwa Nyasaye koigwera no gochika kwang'o no gochika gwa shetani igo gochika shetani niga agwetera asa amachika mwanya bantu shetani tali bie kogocha to amachiko yaya agocha gwete hani aro goto drive na bono ntete nche
tusasime gwetera iga lakini Nyasaye orure enchirengi ya yoko musasima gwetera asamariko igo gento Paulo ari gosegeta abantu ba Efeso buna abachore nkiringana ki banyare bakumanya Kristo obekirwe koba omutwe bwekanisa na omutwe twamanyire no kerekemo no ebirengererio bikurwa na nemono onye gutaka kumanyangana ekanisa ene ya Kristo enchore no kumanyira asamachiko bono machiko kiaya bakoraki bakwigwera ine nkuru asamarika machenu gose na yu mwanya bantu banyari bakukoraki bakweroseria abali ne samari samari na njabone gento narenga gatebe gento narurira iga tokora gatebe nga Yesu Kristo ekara akwete akabokigwe ekara akogenda iguru na itetasi umurikyo yomo urigete kitabweke Acts of the Apostles iga kara gotenge kero Yesa itete gatigati yebite bya iguru ni iga begetwe ase kerogo kyobonene egati yogochaberwa kwa bamalaika ekero omoyegorio ochikoera n'umwiko machenu akamanya guika agaikira aboro kigubaye kiagarantoro chibuna Yesa ako batebya se Yohana 15 ngonyuri ara aboro kigubaye ngati ko batiga igo nimba tumiro umuntu orabakonye uyo orabakonye uyuro umwiko machenu ono umwiko machenu ekere umuyegorio Yesu kwenda igoroera umwiko machenu uko bachira umwiko uyu no baraite nabatokoranga nonye Peter batamanyete gukwana barenga abantu batachiti sukuru nabayimugeta agatwara chinguru chinene agachaka korana ngabona omoiko taibara ubukocherete na intu no tocherete amina kiagerekera kwa muitabiro omoiko yo gogocha sori toma korabona Yesu Kristo aiga Yohana 15 no enkima igakari gukwanera igoro yo moiko machenu negasi yo moiko yo machenu bona gatebona omoiko yo machenu kerorache omoiko yo no to inyori igoro yebibe no to inyori igoro ekina kogambi woko amo no boronge amo no boronge ngobonekero moiko yo chiri no tokonye komanya yonsi bono gusaba kwane twerwe gocha sobora ibo moiko machenu egero torae tomanyenga ekinangero na komenya buna Yesu Kristo romanya na aganiti nje kina rusira se bitukeri na Yesu Kristo nabwate chinguru ngakolende karabwate chinguru echi twabeire meyaya nigo torababui na ndese ngenjare ngana rogo omogambi ngabono intu kogambi gukone ngoye tobwate nigo torababui ngaigo tuanje umwiko machenu torae egerekero Yesu Kristo akoirana totoke ngaintu twabwete kinakara amina na inche nachora gotenena ne chinguru chichia Yesu ya Nyasaye wito chiobobo chinguru echi chiokoboki Yesu itokoru amakweria na kaimo kakaboka na intue kiagara twakwete ne bibitu buna kwete ne bibi gakwererania ke twaboka chinguru echi nachora gotenena chira chiga na chinguru echi kinaetera ndonsi enseye nkoinyora chinguru chiri chia tato ito chinguru echi chia tato ito ne chiabwete na inche chimbuere nche kuna kwa gochora kwane nande nagani nayo ndo olesikali ota toegena gose kwenyora korese chinguru chirense ye chinguru echi chibwete byonse twe totene nanse twekei gwetanie kerenge kikiagera no bwato bobui kiagera Yesu na kwete na ndakaboka ekera aboka agaboka na koe guchinguru chionse chinguru echi chichore onyore buna okobwerwa amatemo aya togwetera kiagera nto yabwate ngoto ikerare ane ngo yaetera tole ko Yesu natobobui amen buya mono asengencho yo twakorire aina masabo a Paulo uchiase abachore ase ndoyo mobo nayo murigeria asuro yo mobo akiwancha kutiga watata gukore ka story singencho twarorire ngana ki Yesu Kristo oiru ukubwa nokubuoko nabwate ekanisa yaye ni kanisa echi nochio chikworo ki nga Nyasaye okoreki tuegenire nga Nyasaye nabwate ukubuoko gakibono ancha ogende gose osome ingana gusamarika kwegerie anyara kagukora guchase kanisa eyere ya Nyasaye ya Kristo bieka omonyene egwera Kristo tabwati kanisa nyinge Kristo abwati kanisa chingana naki moyoka igoga ki nabotoroche chinguru echi nabotorocha matemo nabara mo 90 na namano bakuru chikanisa chia chiri chinyingera kirende gwetera siringana linya sa twete yoborori bwaye no lira mo 90 na namna togenda togusangaiga gwetera subuya bwaye ende tunya tokumanyekene isi amabra Kristo yero motoria amen tokore
omwanchwa mobuya ito mbuya mono gaki ase obwansu twanyorire ase ring'ana riao mbuya mono omonene kiagera kerenge ekenene kiogototoria na ogotoigorere ribaga rionsi gwasi goikera tata omuya muna tata otwanchete togambe naye buna omosani oime kabisa naende tokwariganie onyare gotorana gotobwera ase obogima obo tomenyete omonene twarorire obobuya obwo ntomanyete na bono buna twakorire korende esomo esabato yarenge ya gatato omonene twarorire na ntobwate ntochikire no twariganetie omonene gaki mbuya mono ase ogotoigorera ribaga eri mbuya mono ase eng'encho twaigure ime yago buya naende twarorire na notobwera onsi kiagera notwanchete naende tonyare gogwetigera kobua buna konye togwetigerete twarorire na chinguru nchire ime yago mbuya mono tata naende mbuya mono ase ogotosomia torende naende omonene onyare gotobwera ase amasomo aya buna agenderete kona agacha rimo ase erimo kwegena goita ase erieta ria Yesu Kristo omotori oito. Amen. Thank you.